Boy, pasensyanda na ka pa kasi atin gulubi. Puta. Pasensya mo na ako pa. Ayaw mo na. Pasensya na ka pa. Boy. Pasensyan mo na ako pa kasi yung gulubi. Netong. Puta makamukang madam pati may late ko. Netong. Nakakarahan mama ko. Wala pa man kaklase mo. Natsula ka school. Boy. Uy. Naipilo na kulit. Natong. Kaya pa, ayaw mo. Pinta na mo. Boy. Amis mo ko tong. Asi tinkulob boy pasensyan mo na ako pa ne watam makamukang madam principal netong na paglangutan mo boy na dat kay boy taklan na ka na naman ganyan Hindi ko blood boy tinena naman basakan yan puta boy mga kamanak kanyan ka lola kulit besa aming bedsheet na alayan na kanyan lola kulit netong sa tikot na katong puta akit na kan lola kulit netong boy puta akit na kan lola kulit sige ka pati besa may yan kamuan na kanyan lola kulit netong napangayan mo tong siguro dyan mo din na naman laway lola mami kanyan netong boy pamarugan na kanyan mami Nicole netong uy lola kulit kamuan na kanyan pagikit na kanyan